Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленине ҫырнӑ ҫырусен хисепӗ палӑрмаллах чакнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартупа танлаштарсан ыйтӑва уҫӑмлатма ыйтса ҫырнисем 30% таран сахалланнӑ. Ҫакӑн пирки тата ытти ыйту тавра управленире ҫур ҫулхи кӑтартусемпе йӗркеленӗ ларура калаҫрӗҫ. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленине ҫур ҫулта 314 ҫыру килнӗ. Унӑн ертӳҫи Вячеслав Борисов шухӑшӗпе, вӗсен хисепӗ пӗлтӗрхинчен чакнин сӑлтавӗ монополипе кӗрешекен службӑпа Роспотребнадзор тивӗҫӗсене палӑртса уйӑрнинче. Халӑх ҫакна ӑнланать, ҫавӑнпа та тавар туянассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе тӳрех вӗсен ирӗкӗсене хӳтӗлекенсем патне ҫыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах электричество тата ӑшӑ, шыв тата газ ыйтӑвӗсемпе монополипе кӗрешекенсемех ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара 33 ҫырупа асӑрхаттару тунӑ, 21 ӗҫ пуҫарнӑ. Йӗркене пӑсакансем ытларах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче. Килнӗ ҫырусенчен нумайӑшӗ транспортпа ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, конкурса хутшӑннӑ чухне усламҫӑсем вӑтам вырӑнлӑ транспорта ҫула кӑларасси пирки палӑртаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах маршрут ҫинче сахал вырӑнлӑ машина чупать. Ҫак тата ытти ыйтусемпе республикӑри транспорт министерствине 12 хутчен асӑрхаттарнӑ. Футболла выляссин тӗнче чемпионачӗ пирӗн ҫӗршывра иртни нумайӑшне савӑнтарчӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫакӑ хӑшсене алла ручка тытса ҫыру шӑрҫалама та хистенӗ. Вӗсем пурте ФИФА символикипе ҫыхӑннӑ. Ултӑ ҫӑхавран тӑваттӑшӗнче реклама ҫинчен калакан, иккӗшӗнче пӗр-пӗрин тупӑшӑвӗпе ҫыхӑннӑ саккунсене пӑсни пирки палӑртнӑ. Ялсенче сӗт-ҫу туса илекенсем те хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем пирки ҫыраҫҫӗ. Вӗсене сӗт хакне чакарни пӑшӑрхантарать. Вячеслав Борисов палӑртнӑ тӑрӑх, сӗт пухакансем унӑн хакне пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлса чакарман. Сӗт-ҫу тӑвакан заводсем хаксене палӑртни ҫак утӑма тума хистенӗ иккен вӗсене. Вӗсем чӗрӗ сӗт усӑ курас вырӑнне типӗтнине яраҫҫӗ. Ҫакна Роспотребнадзор тӗрӗслевӗ те ҫирӗплетнӗ. Ку енпе тӗрӗслев вӗҫленнӗпе пӗрех. Сӗтпе тимлекен виҫӗ пӗрлешӗве юр-вар хатӗрленӗ чухне ГОСТпа килӗшӳллӗн ӗҫлеменнипе асӑрхаттару панӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ йӑнӑша тӳрлетни пирки пӗлтернӗ те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.